Меҳҭи Кеут Урыстәылада тәылауаҩуп, 90 шықәса ихыҵуеит. Иԥсҭазаара абжеиҳарак Украина ихигеит, аха шьҭрала иара Кындыӷтәиуп. Меҳҭи Феофан-иԥа хышықәса ракәын ихыҵуаз 37-тәи ашықәсқәа раан иҭаацәа ахҵәара ианақәдыршәаз. Дзааӡаз ианду лоуп, Донбассҟа дылгеит. Уи аахижьҭеи иара иҭоурыхтә ԥсадгьыл даҭаартә алшара имамызт. Иахьа иара Аԥсны дшытәылауаҩу зыршаҳаҭуа ашәҟәы инапаҿы ииҭеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Ибзиаӡаны издыруеит иарбан мҩоу узнысыз, ишаалыкәшаз ахаҵара, ауаҩра, аԥсуара. Удкылара даара сеигәырӷьеит, агәабзиара агәамч аӡбаҩ иҭаат, кыр шықәса Анцәа ду сиҳәоит, уҳагмырхааит, Аԥсны уагымхааит, иҭабуп. Вот наш национальный абхазский паспорт. Знаете, у меня много паспортов, но этот самый дорогой. Спасибо, спасибо большое. Храни Господь Абхазию. Счастья, здоровья и благополучия. Спасибо, спасибо большое. Будьте здоровы. Меҳҭи Кеут иԥсҭазаараҿы амыҟәмабарақәа ихигеит. Урыстәыла имҩаԥнаго аполитика дадгылан, уи аԥхьаҟатәи аԥеиԥш дазхәыцуан. Иара 2014 шықәсазы Украинатәи ашәарҭадаратә маҵзура ихарамкәа ахара идҵаны дҭаркит. Абахҭаҿы иара агәаҟрақәа ихигеит, Украинатәи аиҳабыра рыцхраара мап ацәикит, иҩызцәа имҭиит. Счастлив, что я наконец в Абхазии. Я всегда был верен Абхазии, всегда знал, что я абхаз. И наконец я приехал сюда. И знаете, моя родина Абхазия. И когда у меня случались разные серьёзные всякие неприятности, я, по примеру своего отца, я не осрамил ни отца, ни Абхазию, ни абхазский народ. Я всегда выдержал всё, все испытания. И знаете, хочу вам сказать, что когда меня взяли как русского шпиона и пытали, бывало, пытали. Но выдержал я всё. И один раз вдруг приходит мне посылка, открываю, а там красное знамя. Потом я уже узнал, что оно было из Запорожья, это знамя. Запорожские ребята. На Украине немало наших людей. Ну, так уж случилось. И знаете, абхазы, Беслан и другие сказали: «Знаешь, это знамя может быть служить абхазским юношам и девушкам, и молодым людям как пример верности Родине, стойкости». И хочу вручить это знамя вам. Пусть оно будет. Спасибо огромное. Меҳҭи Кеут Украина данҭакыз аамҭазы изынарҭихьаз, иахьа уажәраанӡа дзеиҷаҳауа аиааира абираҟ Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ҳамҭас ииҭеит. Аслан Гьаргь-иԥа Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи иаиҭеит. Ахаҵара иасимволу абираҟ амузеи аҿы иҟазароуп ҳәа азыԥхьаӡаны. Меҳҭи Кеут илиршеит абахҭа аҟынтәи доурышьҭаанӡа аиааира абираҟ аӡәгьы имҭаӡакәа аҵәахра. Ауаа рахь ицәыригеит абаандаҩцәа реимдара аан Донецктәи Жәлар Республикаҿы. Шьҭарнахыс иара игәы ҭынчуп, Аԥсны дшатәылауаҩу идыруеит. Нала Чхьынџьариа-ԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.